Shu engithi get down, hlala phansi ubamele mase kufike mina ufikile malula, ngihamba kalula nguDon Jabula hora magafula deduka operation dudula madala uGan Jack dubula ebhala amanothi udleva bhaka sibukubuku uzibiza umakhafula ungakafike ekhulukuthu emangangazi hamba ubabuze ngomgulukuthu ushintsha umakhiya phele egitha ngumaphunyuka manje badithi baphathisa ngezibungubungu banemilomo emikhulu kodwa ngeke balunge ifriend isegazini from intwana ikhula angigijimisi ifemi mina baba nkulunyuku tshelete zakuhora ugijimisa amachatura intwana encane nyekulunge noma umoya uvutha nanini nanini noma ungayoshaya ilala vuka isibhamu mlomi ivesa amabhulethi ngiyadubula anyekulunge hetha noma ungaza nebhazuka ni-black chat kade limnyama ngiyabathusa ni-black chat kade limnyama njengephuma anyekulunge ntwanena shu ngithi ngi-black cat kade limnyama ngiyabathusa ngi-black cat kade limnyama njengephuma uhora wamadola dola wamadela kufa ngucalprit kalapritekeshehomusha ebazobhala phansi noma phezulu kwetafula engiphethe umshini wami mangakhola buzuzuma athi ngiphinde abazwa athi ngiphinde.